Semper nos purba di garantisá, nos tin, pero tin kos ku no por tin stock di dje. Bo ta, hende no konosé Beibel sa di 7 añanan flaku i 7 añanan gordo, anto den gordo bo ta spar pa den, pero ku berdura bijvoorbeeld por, i no por ta kumpra un stock di un aña di lechuga, pasobra lechuga tur siman ta bin fresku. Ke men tin produkto ku bo por hasi ku un stock, ora bo mira ku tin tendensia a la alta, tendensia ku preis ta bai subi, bo ta kumpra, pero no por hasi ku tur kos, i bo ta limitá na bo warehousing i freezer ku un bepaalde aantal in stock bo por wanta. Pero direktamente e menasa ku tin awor aki ta e berdura. Mi sa si bo a ripará ku den desèmber, ora ku preis, ora ku tin fiesta na Amérika, òf ku tin mi sa un fiesta amerikano, nan, bo ta bisa di kon lechuga ta kara na Aruba asina? Paso na Amérika tin un fiesta. Mi sa, nan tin diferente sorto di fiesta, anto e dia ei tin hopi mas aktividat, hende ta kumpra mas, preis ta subi. Nos ta asina direktamente gelinkt pa e produktonan ei, sobre den mi ta mi kompetidó, no, eigenlijk nos ta hayando bastante hopi container di fruta ku berdura di Merka tur siman, hopi. Anto esei awor aki nan no tin alternativa p'e. Ke men mester bin ku algu. Ami ta mira ku mester bai tiki mas serka di kas, pero no so no por hasié, mester tin un koperashon entre diferente komersiante, gobièrnu, pa wak kiko ta bira alternativa si kos sigui bai den direkshon ku nan, met name prijsstijging ku ta tumando lugá. Tur loke ku bo por hasi na kas, bo mester hasié na kas. Pero e problema na Aruba ta esaki masha fásil. Abo ta planta, bo tin hopi produkto, abo bo ta dependé di un supermerkado pa bende bo produkto. Si supermerkado bisa mi no ta bende bo produkto, ki abo ta hasi ku tur e produkto? Awor, na otro pais di mundu, semper bo tin loke nan ta yama un merkado. Un merkado popular, un produktor por trese su produkto i bendé direktamente na e konsumidó. Mi sa kuantu aña mi ta bringando ku gobièrnu pa ban pone algu asina na Aruba. Dis loke nan tin ku duna nos ta un lugá, nada. I ya, wak, nos ta komersiante, nos tin ku gana plaka, nos tin ku sigui bende. Si no ta bin, si esun ku mester preokupá pa e pueblo, den sentido ku seguridat di kuminda, safe di kuminda, tur eseinan, segun ami, di gobièrnu. I nos ke kooperá, pero mayoria di bia ta manera ku nos ke hasié i nos i o nos tin ku kooperá ku gobièrnu, awor ta gobièrnu tin ku kooperá ku nos. Esaki ta e mundo, de wereld op zijn kop, el a bira para bes. Pero nos tin idea, awor aki nan mes, atrobe mi tin un, nos ta biba ku soño i sin vishon no tin futuro, pero kada bes ku bo bin ku otro vishon, bo splika nan, nan ta skucha, bunita, pero ya, mi ta kere nos tin ku bai ku penshon ainda nos ta mira ke koki no ta tuma lugá. Ami ta kere ku Aruba por ta despues di tantu aña mi tin ku aseptá ku Aruba ta politiek verziek, ku tur kos si politikamente bo no ta score, por ta no ta interesante. Pero lastimamente ta kere ku awor aki nan pueblo ta paga p'e. Ta tin un tempu i ainda tin kos ku tin Kòrsou ku ta wat dat betreft un tiki mas proaktivo ku Aruba, ku hende ku bai Kòrsou ta bisa mi: "Pero Hubert, dikon e preis di galiña ta mas barata na Kòrsou ku na Aruba?" A bisa: "No puntra ami, ami lo bo sa na unda bo ta." Awor nos tambe a kuminsá ta importá di sierto plantanan, pero tin planta, dame un voorbeeld, tin planta di galiña ku Kòrsou, Sint Maarten, Bonaire, tur ta importá di dje for di Brasil, di un di mi suppliernan, i ami tin ku importá di un otro planta, pasobra nos tur kos mester ta EU, European Union approved, yen di kos straño, i nan ta kobra mi dos biahe preis ku Kòrsou ta paga, pasobra ami mester di e planta ei, pasobra gobièrnu ta eksigí mi ku mi kumpra dje nan, i gobièrnu di Kòrsou ta bisa: "No, dal bai kumpr'é, ta mas barata kumpr'é, pueblo tin ku koop barata." Wak, anos tin ku obedesé na e leinan, i esei ta e motibu.